Nyob zoo rau peb tsoom niam tsoom txiv tsoom kwv tsoom tij tsoom phooj ywg txhua txhua leej txhua tus dua ib zaug ntxiv thiab yom. Hnub no kuv Npis Thoj yuav los muab ib qho kev paub los yog ib qho kev muaj mob uas yam no cov neeg mob ntshav siab ntawd coj los mus tham qhia rau peb tsoom niam tsoom txiv kom peb to taub li kom peb paub hais tias vim li cas ne kev mob ntshav siab ne nws ho yog tim qhov twg thiab nws ho mob rau cov neeg hom neeg zoo li cas yom. Mas kev mob ntshav qab zib no no mas yam no qhov pib los yog xam hej uas nws kawj los na, kawj los ntawm yam no cov nab tas na. Yog nej nyiam noj nab tas ntau heev no ces yuav ua yam no cov ntshav no kom nws, koj noj mus ces nws yuav yaj tsis tas, nws txawm yaj los nws yuav yaj tseem tshuav ib co me me ntawd los mus nkag rau tom xwm rau koj cov plab no ces yuav ua rau nws yuav xwm los nkag rau koj cov ntshav na, yuav xa xoo phum los nkag rau cov ntshav. Ces cov ntshav no ces yuav ua rau koj cov ntshav no nws yam no nws muaj pab ham txog ntawm cov me lwaj na, cov yam no me lwaj ntawd nws yuav muaj pab ham txog hais tias nws muaj yam no thaj nab tas nyob rau hauv na. Thiab tsis tas li ntawd los nej xoom coob nej noj cov tshuaj luam ib nyuag qho ua li kuv tham tas los kuj rov qab tham dua thiab. Mob me me xwb los nej pheej noj tshuaj luam no ces nws muaj cov khe mis no los mus xyaw cov thaj nab tas hauv koj cov me lwaj hauv na yom, ces ua rau koj cov ntshav no nws xiam na, nws muaj qhov xiam. Nws muaj qhov xiam ces nws thiaj kawj pes yam no ntshav siab los yog lawv tias taaj xooj na. Taaj xooj ntawd no ces xoom coob ces kawj los ntawm cov tib neeg noj cov tshuaj muaj khe mis los yog hais tias noj cov nab tas, nej mus noj fawm pob los yog mus ub mus no nej nyiam rau nab tas na, cov rau ntau ntau li ntawd no ces yuav ua rau koj cov me lwaj ntawd nws yam no nws muaj roj tuaj na. Ib txhia mas nws muaj ob kas lab nis, nws muaj ob yam, ib yam no ces nws muaj nyob rau koj cov me lwaj hauv xwb, cov ntshav hauv xwb, nws cov ntshav no mas nws ua ib mev ib mev no, nws ua ib ntsia ib ntsia na. Ces nws ua rau cov ntshav no nws muaj roj tuaj xwb no. Mas cov ntshav muaj roj no mas nws tsis tshua anta lais npaum li cov txoj leeg muaj roj na. Mas yam no taaj xooj cov leeg muaj roj ntshav muaj roj no mas nws tsis xaiv neeg os, xoom coob mas nws tsis tshua kawj rau cov neeg rog na. Cov neeg rog mas nws mob los nws tsawg, nws muaj los muaj tsawg, tab sis nws yuav muaj ntau dua rau cov neeg yuag na, muaj ntau dua cov neeg rau cov neeg yuag. Mas cov hom mob no, taaj xooj ntshav siab no no mas nws tsis yam no xaiv neeg os, nws tsis xaiv neeg. Yog koj noj tau tej yam yam no li kuv hais ntawd no ces yuav ua rau koj cov ntshav no nws muaj qhov xiam, nws yuav xab xoom mus na ces ntev thiab ntev ces yuav ua rau koj cov ntshav no muaj roj tuaj. Ces thaum cov ntshav muaj roj ces koj pib mob taub hau na, koj pib mob taub hau, mob taub hau tsuj tsawv, yam no mob kub lug mob tsuj tsawv no ces yog tus neeg ntawd nws muaj pab ham mob ntshav siab no. Ces ntshav siab no mas nws muaj ob yam os, nws muaj ob hom, ib yam yog ntshav muaj roj, ho ib yam yog txoj leeg muaj roj. Txoj leeg muaj roj no ces nws zoo li no na, txoj leeg muaj roj ces yam no nyob rau kis nruab nrab ntawm no ces qhov no yog lub thos na, txoj thos, txoj thos tab sis qhov no no ces yam no muaj roj no nyob rau txoj leeg no no ces thaum muaj roj tuaj ces nws yuav loj zus loj zus tuaj ces yuav ua rau lub qhov no nws me na. Yuav rau lub qhov no nws me ces thaum cov ntshav khiav nws los mus dhau tsis yooj yim na. Ho cov thiaj li hais tias yam no cov ntshav muaj roj xwb no no ces yam no thaum cov ntshav no nws xiam khooj tuaj rau ces nyob rau sab hauv no ces nws muaj cov roj yam no khub na, muaj cov khub zoo nkaus li cov thom dej. Zoo nkaus li cov thom dej peb siv los ntau xyoo lawm es nws muaj cov khub nyob rau sab hauv na. Cov ntshav muaj roj mas zoo li ntawd os. Ho yog cov leeg muaj roj no no ces cov taaj xooj es leeg muaj roj ntawd no ces nws anta lais heev na. Nws anta lais os, nws anta lais heev rau qhov tias txog thaum thiaj li txoj leeg no muaj roj ces koj noj khoom phiv ces mob taub hau na. Cov hom ntshav siab no no mas yam no noj tsis tau nqaij nyuj, noj tsis tau nqaij twm na. Cov nqaij thiaj li hais tias nws muaj thaj nplooj loos siab na, ces cov no ces nej noj tsis laib os, koj noj pwb mus kiag ces yog koj hnov mob vim rau qhov tias nws cov thaj nplooj loos ntawd nws siab heev na, cov vitamin ntawd nws siab heev ces yam no ua rau nws yuav mus tab koj tus phaj nyaj ntshav siab ntawd ces koj yuav mob heev na. Los yog hais tias koj noj nqaij nruab nrag mas haj yam na, nqaij nruab nrag los yog nqaij muaj tis no ces cov no ces yog koj muaj mob ntshav siab lawm ces txwv tsis pub koj noj. Yog koj noj ces koj yuav mob taub hau heev. Koj noj tas li 5 nas this 10 nas this xwb ces koj twb hnov mob lawm na. Ces cov neeg mob ntshav siab ntawd no ces yam no nws thiaj li kais los mus ua ntshav qab zib no, tiam sis mas ntev mus nws mam kais, tab sis cov neeg mob ntshav yam no siab no no ces an tas lais na, an tas lais nej txhob xav tias mob ntshav siab twb tsis ua cas, thaum xub mas nej mus kuaj nas maum ces lawv muab cov tshuaj hees hab na, thaum xub xub nws muab cov hees hab rau nej noj. Noj cov hees hab nws khoo tsis tau lawm, muab cov hees xib na, muab cov hees xib khoo tsis tau ces muab cov hees xib hab los khoo tsis tau ces muab thaum kawg xub thawj ces nej noj cov hees xaus na. Cov hees xaus no ces cov muaj zog tshaj plaws li 20 lub zog na, 20 lub zog ntawd coj los rau nej noj khoo no ces ua rau nws khoo tsis tau lawm. Yog thaum nws khoo tsis tau lawm no ces nej vau os. Mas cov phaj nyaj no no ces nws an tas lais heev tsis pub ntog na. Cov neeg mob ntshav siab no no ces tsis pub ntog, yog koj ntog kiag ces koj lub plawv no nws nyem cov ntshav tuaj mus muaj ceem ces ua rau koj txoj leeg nws yuav tawg rau qhov tias nws twb txhaws lawm na. Nws twb txhaws me me li no lawm ces thaum cov ntshav nyem tuaj mus ces nws yuav txim li no ces yuav ua rau nws npuj tuaj muaj ceem, muaj qhov das muaj ceem tuaj ces yuav ua rau koj txoj leeg ntawd nws yuav tawg. Ces cov neeg thiaj li hais tias pes a mas phaj mus tsis tau kev lawm na yom. Ib txhia mas thaum thiaj li hais tias pes a mas phaj ntawd mas mus tsis tau kev lawm ne ces cov no ces yog tawg lawm. Ib txhia mas yog tawg lawm no ces ib txhia mas tuag na, ho ib txhia no mas dhau qhov ntawd yog nws tsis tawg kiag es nws nrib xwb no ces ua rau nws yam no rov qab fwb los. Ces thaum nws fwb los ces nws yam no yuav mus tsis tau kev lawm, yuav mus tsis tau qhov twg lawm. Ces cov no no ces yog nws txhaws peb lub hlwb sab nraum no no mas sab nraum nraub qaum no mas nws ua zoo nkaus tus npaim khaub lig no na. Yog li nws txhaws sab xis no no ces nws txhaws sab xis ces nws yuav tuag sab laug, yuav tuag npab tuag ceg sab laug, ho yog txhaws sab laug no ces nws yuav tuag sab npab thiab sab xis ntawd, sab xis. Ces yog hais tias cov neeg mob ntshav siab mas nws zoo li no. Ces cov kho nyuaj zog no ces cov kho nyuaj ces yog cov thiaj li hais tias muaj roj rau txoj leeg na, muaj roj rau txoj leeg hauv nruab nrab, kis hauv nruab nrab no na. Cov no yog muaj roj rau txoj leeg li no no ces nws kho, yeej kho zoo thiab los nws yeej yog zoo qeeb heev na. Thiab txhob pub mob, cov mob no ces nws kho zoo tsis loib lawm na. Nws zoo los pab mam li 80 90 percent lawm xwb. Nws zoo tsis nto 100 percent lawm. Mas tham meej rau nej, mas kev kho no mas tsis yog hais tias tshuaj luam yuav kho tau cov hom mob zoo li no lawm ces nej pais hoo maum, lawv tsuas dai dej rau, ces ywm dai dej ces ywm muaj pas ham loj xwb na, mas zoo tshaj mas nej txhob mus. Cov mob li no no ces yuav tsum tau los siv tshuaj ntsuab lawm xwb. Tshuaj ntsuab thiaj li yuav yog ib co tshuaj pab tau. Cov maum tam sim no mas lawv tsuas hais tias nim no noj tshuaj luam thiaj li kho tau no, tab sis kuv qhia rau nej hais tias tshuaj luam nws tsis yog ib yam thiaj li hais tias yuav kho tau. Cov mob zoo li no nws tsuas noj npas thaus xwb, txawm yog ua cas peb ho ib txhia neeg ho mob li ntawd no los vim yog noj cov tshuaj luam no ntau dhau los lawm. Ces nej tso zog los yog nej tso siab rau cov tshuaj luam no dhau ces nej noj ntev noj ntau los ces thiaj li xob xoom los ua rau nej cov ntshav muaj roj tuaj lawm. Yog thaum cov ntshav muaj roj tuaj no ces nws thiaj li yuav ua rau nej mob ntshav siab ces nej yuav muaj npas ham txog nej lub neej txoj sia na. Mas cov kuv thiaj li muab tham meej no rau nej, yog muaj mob lawm no los nej ho mus nrhiav tshuaj ntsuab xwb. Tshuaj ntsuab yog ib yam tshuaj thiaj li hais tias koj haus mus yog hais tias tsis kho tsis tau koj tus phaj nyaj los zoo nkaus li koj haus dej ces tag xwb. Ho yog hais tias koj haus mus muaj qhov ntxim no ces nws muaj qhov twv zog tuaj na. Tshuaj ntsuab mas nws zoo li ntawd, nws tsis li tshuaj luam. Tshuaj luam mas koj noj mas koj mob mob koj noj rau koj hnov ntaug lawm tab sis ib chim tshooj hais tas rov qab mob. Qhov ntaug no ces nws tsis yog qhov koj qhov mob ntawd nws zoo ho nws mus laj nga koj txoj xib phaj xaj ntawd, txoj xib phaj xaj es koj hnov mob ntawd ua rau kom nws yub tham nga kom nws loo lawm ces koj thiaj li tsis hnov mob lawm xwb. Ho tshuaj ntsuab no ces nws tsis muaj cov los mus laj nga li ntawd tab sis koj noj mus ces nws yuav mus kho qhov mob ntawd dua toos ces koj hnov mob zog tuaj. Los tsis ua cas ne, los tsis ua cas, tshuaj ntsuab nws yeej yog ib co tshuaj kho ces zoo li ntawd. Ho yog koj haus tsis ntxim no ces zoo nkaus li koj haus dej ces tag ces tag xwb na yom. Mas kuv tham meej li rau nej cov neeg mob ntshav siab li no no ces nws an ta lais heev na. Mas thaum twg yog nej tes caw yaum ntshav nyeem nyeem ntawd lawm no ces nws muaj a kas ces nej mus pib kho thaum no na, pib kho thaum lub hauv paus mus. Kev mob txhua yam nws yuav tsum yog muaj qhov pib dua mus na, es nej txhob ua siab yam no loj loj hais tias ua cia lwm hnub thiab lwm hnub, yuav tsum ua siab me, thaum mob me kho thaum me thiaj zoo. Xoom coob peb Hmoob mas thaum mob me tsis kho mas cia thaum mob thaum loj loj thiaj li tias twb yuav tas lub neej txoj sia mam kho ces yuav nchuav muaj ub muaj no los muag tag mus kho tsis zoo los thiaj tsis tu siab no, tab sis peb Hmoob mas nws yam no xav li ntawd, xav li ntawd tiag tiag mas nws tsis yog. Zoo nkaus lub tsheb koj caij lawm, piam lawm, thaum piam me koj kho thaum me, koj thiaj tsis poob nyiaj ntau, kho tau koj lub tsheb thiaj nrov nreeg thiaj zoo li qub. Koj cia mob lub tsheb piam loj lawm ces koj mus kho koj poob nyiaj ntau, kho tas los koj tsheb zoo tsis npaum li qub lawm. Zoo li ntawd peb tib neeg los yeej zoo ib yam li ntawd. Es hnub no kuv Npis Thoj zoo siab muab coj los mus tham qhia rau peb tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj ywg txhua leej txhua tug. Yam no kom nej to taub li kom nej paub yom, tham ua rau kev paub rau peb xwb. Tus paub lawm los haj yam zoo, ho tus tsis tau paub los nej mloog ua kev kawm mloog ua kev paub. Es zoo siab ntau, kuv Npis Thoj ntsib nej li no xwb, ua tsaug ntau.